O Här, an dëser gréisster Offenbarung akzeptéiers du d'Gebieder vun de Kanner fir hir Elteren. Dat ass eng vun de besonneschen onendleche Geschenker vun dëser Offenbarung. Akzeptéier dofir, o du generéisen Held, du Fro vun dengem Dénger op der Schwell vun denger Eenzegkeet an dauch säi Papp an den Ozean vun denger Gnad. Well dëse Jong huet sech erhuewen fir dir ze déngen a beméit sech zu jiddwer Zäit um Wee vun denger Léift. Du bass wierklech deen, dee gëtt, deen dir verzeit an de gnädegen Abdu'l-Bahá. O, dat ass eng vun de besonneschen, onendleche Geschenker vun dëser Offenbarung. Akzeptéier dofir, o du generéisen Held, du Fro vun dengem Dénger op der Schwell vun denger Eenzegkeet an dauch säi Papp an den Ozean. Vun denger Gnad huet dëse Jong et sech erhuewen, fir dir ze déngen, a beméit sech zu jiddwer Zäit um Wee vun denger Léift. Du bass wierklech deen, dee gëtt, deen dir verzeit an de gnädegen Abdu'l-Bahá.